Guys, sekejap, sekejap, please don't skip this video. Guys, dikatakan pada baru-baru ini, ini merupakan terjemahan daripada pidato Presiden Putin semasa bertemu dengan Presiden Jokowi yang berlangsung pada baru-baru ini, guys. Apa-apa pun, jom sama-sama kita tengok terjemahan pidato daripada Putin. Hello guys. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Guys, welcome back again to my YouTube channel. Aku Musa dan ini adalah channel YouTube aku Musa bin Muhammadirin channel. Kepada subscriber yang baru sahaja terjumpa Musa channel, jangan lupa untuk memberi sokongan kalian kepada channel ini dengan menekan ataupun klik tombol subscribe, like dan komen di bahagian komentar di bawah. Dan kepada subscriber yang selama ini telah menyokong Musa Channel aku mengucapkan ribuan terima kasih guys. Hanya Allah Subhanahu Wa Taala saja yang mampu membalas jasa kalian. Dan aku hanya mampu untuk mendoakan agar semua kalian di luar sana dipermudahkan segala urusan, dibukakan pintu-pintu rezeki, dihindarkan, dijauhkan daripada segala malapetaka dan juga diberikan kesihatan yang baik dan dihindarkan daripada fitnah akhir zaman. Amin amin ya rabbal alamin. Guys, seperti biasa hari ini kita akan tengok sedikit lagi information di channel Learning Rusia. Indonesia di mana dikatakan ini adalah video terjemahan pedato yang disampaikan sendiri oleh Putin saat bersama dengan Presiden Indonesia. Kalau kita tengok pada baru-baru ini uh, Presiden Jokowi telah bertemu dengan Presiden Putin dan Presiden Putin telah memberi sedikit pedato semasa pertemuan di antara kedua belah pihak. Apa-apa pun jom mari sama-sama kita tonton pedato ini guys. Yang terhormat Bapak Presiden, para ibu, kami senang dapat menyambut Presiden Republik Indonesia ke istana. Ini merupakan kunjungan pertama Bapak Jokowi Dodo sebagai Presiden ke ibu kota kami yaitu Moskow. Kami sangat senang atas kedatangan ini. Saya tekaskan bahawa Indonesia adalah salah satu daripada partner utama kami di wilayah Asia Pasifik. Hubungan Rusia dan Indonesia memiliki kerikta yang konstruktif dan saling menguntung antara satu sama lain dan sangat stabil berkembang dan produktif. Tradisi persahabatan yang baik di sejak dulu lagi. Saya mengingatkan bahawa negara kami pernah membantu mendirikan negara berdaulat Indonesia, memperkuatkan posisi negara atas berkat aktif para ahli dan di Indonesia telah dibangunkan uh, infrastruktur transportasi dan perindustrian dan beberapa dan beberapa apa nih okay. banyak daripada objek tersebut masih berfungsi sampai saat ini. Berkenaan dengan perundingan hari ini, Bapak Presiden Joko Widodo, perundingan itu berlangsung dengan suasana konduktif dan sangat berarti dan penting. Tentu saja, khusus untuk kita membahaskan perihal kerjasama yang menunjukkan dinamik yang baik. Misalnya pada tahun 2021, angka perdagangan kita meningkat sebanyak 40% sementara 5 bulan pertama di tahun ini, angkanya meningkat hingga 65%. Dalam konteks itu, kedua belah pihak muncul dalam rangka mengaktifkan antara komisi bersama dalam bidang ekonomi, perdagangan dan kerjasama bidang teknis. Kesempatan tambahan untuk meningkatkan kerjasama ekonomi dan saling menguntungkan peningkatan persekuaran dagang secara komersial antara negara kami. Namun semua itu membuka pelbagai peluang yang baru dengan menyampaikan erti yang sangat atas yang didirikan di zon ekonomi bebas antara Indonesia dan ekonomi negara-negara Eurasia. Kami perkirakan hingga akhir tahun ini. Projek perjalanan tersebut dan semua akan berhasil di Indonesia. Banyak kerjasama usaha Rusia khususnya sektor energi, telah muncul tertarik dengan mengembangkan usaha pembangkit energi atom perusahaan negara Rosatom yang memiliki perdagangan serta kompetensi yang unik. Teknologi tidak dimiliki negara lain di dunia. Siap uh, bersama dengan projek terkhusus berkait dengan penggunaan teknologi energi atom, misalnya kedoktoran dan pertanian. terdapat prospek baik untuk konteks bisnis, mengembangkan infrastruktur transportasi dan logistik. Secara khusus perusahaan sebenarnya bisa bergabung dengan realisasi rencana proyek mem uh, pemerintah Indonesia, untuk berpindah ke ibu kota Pulau Kalimantan. Ini proyek yang besar, tentu saja, semestinya bisa turut aktif. Di ibu kota Rusia, Rusia Moskow yang menunjukkan tempo serta kualitas pembangunan yang baik sekali tentu saja dalam perbicaraan dengan Bapak Joko Widodo kita memutuskan banyak hal kemanusiaan budaya, pertukaran bidang pendidikan dan hal antaranya dipermudahkan oleh antikavit dan juga yang ada sedang dibahaskan juga kemungkinan mengadakan kembali penerbangan langsung Moskow. Wow. Satu lagi peluang kerjasama yang pula, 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 berpotensi bidang kemasyarakatan adalah peluang dialog antara, antara mesir -mesir wilayah agama dan asumsi bahawa menurut jumlah penduduk Indonesia merupakan negara, negara mayoritas Islam, Islam terbesar di dunia. Dan saya tidak yang, uh, bahawa tidak lama ini untuk uh, wilayah Rusia mayoritas Islam. Конечно, говорили по yang которые сегодня интересуют весь мир, все страны, имея в виду снабжение мировых рынков продовольствием, другими товарами сельского хозяйства, в том числе минеральными удобрениями. Мы не раз подчеркивали, что разбалансировка рынков продовольствия – это прямое следствие многолетней и безответственной политик, макроэкономической политики делал. ряда стран. Бесконтрольной эмиссии и накапливания не необеспеченных долгов. И ситуация усугубилась с началом пандемии коронавирусной инфекции. Однако западные страны, не желая признавать ошибочность своего экономического курса, еще больше дестабилизируют глобальное производство сельхозпродукции, вводя ограничения на поставки российских да, и белорусских удобрений, затрудняя экспорт на рынки российского зерна, усложняя страхование перевозящих зерно сухогрузов и проведение банковских оплат по торговым контрактам. Подчеркну еще раз, Россия была и остается одним из основных мировых производителей и экспортеров продуктов питания. Поставки наших сельхозтоваров осуществляются в 161 страну мира. В прошлом году экспортировали более 43 миллионов тонн зерновых, из них только пшеница 33 миллиона тонн. В нынешнем году прогнозируем хороший урожай зерна, что даст нам возможность наращивать на внешние рынки наши поставки до 50 миллионов тонн соответствующей продукции. Это, точно, <свят> точно так же готовы Комиссия полностью удовлетворить спрос аграриев и in in других государств. Азотные, фосфатные, калийные удобрения, сырье производства. Как известно, на мировом рынке составляет а по некоторым наименованиям превышает 20%. В прошлом году поставили на миллионов тонн. И мы, безусловно, намерены и далее добросовестно исполнять свои контрактные обязательства по поставке продовольствия, удобрения, а также энергоносителей и других критически важных товаров. В этой связи считаем крайне важным восстановить нарушенные а, цепочки -si. поставок. В ходе переговоров, разумеется, затрагивались так так также и другие наиболее региональные и международные и проблемы. Я подробно проинформировал господина президента о ситуации, которая складывается на украинском направлении. Россия и Индонезия э стремятся координировать позиции в рамках ООН и других международных организаций, включая и Ассоциацию государств Юго-Восточной Азии, где Индонезия будет председательствовать в следующем году. К слову, на днях господин Джока Видода в качестве приглашенного гостя участвовал в саммите БРИКС+. И мы, безусловно, поддерживаем усилия Индонезии и лично господина президента по подготовке и проведению двадцатки, которая в этом году должна состояться в Индонезии. В заключение хочу еще раз поблагодарить господина президента за продуктивные переговоры. Убежден, достигнутые сегодня договоренности будут способствовать дальнейшему укреплению российско-индонезийского многопланового. Guys, seperti apa yang kita tahu di mana Presiden Jokowi telah bertemu dengan Presiden Putin yang bertempat di Moskow di Rusia. Di mana kalau kita tengok video sebentar tadi di mana terjemahan uh, yang telah disampaikan oleh Presiden Putin. Di mana kalau kita ambil secara kesimpulan apa yang disampaikan oleh Presiden Putin adalah berkaitan dengan kerjasama yang terjalin di antara Rusia dengan uh, Indonesia sejak dulu lagi uh, dan banyak sekali jalinan kerjasama yang terjalin dalam pelbagai sektor dan kita nampak jelas hubungan yang terjalin sejak dulu sampai le sekarang tiada pun sebarang masalah timbul di sebalik kerjasama di antara kedua belah negara ini dan kita dapat nampak bahawa Presiden Putin, yaitu Presiden Rusia, begitu percaya dengan Presiden uh, Jokowi yang mampu untuk memberi segala uh, kerjasama apa yang Rusia ini miliki diberikan kepada Indonesia. Sampaikan Presiden Putin mengatakan bahawa uh, Presiden Putin akan membuat satu lagi jalinan kerjasama bersama dengan Indonesia dalam menghasilkan tenaga tenaga nuklear. Mungkin untuk aspek perubatan dan juga perindustrian dalam pertanian. Dan kerjasama seterusnya kalau kita tengok. Rusia akan memfokuskan bidang pertanian yang berada di Indonesia untuk membantu para para petani di Indonesia untuk uh, meningkatkan lagi kualiti ataupun jumlah produksi pertanian yang dihasilkan di Indonesia, guys. Jadi guys itu adalah sebah sedikit uh, ulasan ataupun apakah yang disampaikan oleh Presiden Putin semasa kunjungnya uh, Indonesia Presiden uh, Jokowi ke negara Rusia. Tetapi apa apapun kita mendoakan agar hubungan di antara Jokowi dan juga Presiden Putin akan terus terjalin sampai bila-bila dan hubungan kerjasama di antara Rusia dengan Indonesia pun agar terus terlaksana sampai bila-bila, guys. Okay, guys. Untuk hari ini, sampai di sini saja sedikit information daripada Musa Channel dan kepada subscriber di luar sana yang belum lagi klik butang subscribe. Please, guys, to klik butang subscribe, like dan komen di bahagian komentar di bawah. Akhir kata, daripada Musa Channel, thanks for watching my video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you the next video.